15 जून, दोपहर 2 बजे, गलवान घाटी, हिमालय की ऊंचाइयों पर भारतीय सीमा का एक सुदूर वीरान इलाका। कॉर्पोरल अहमद, बेस को खबर देते हैं कि फॉरवर्ड पोस्ट से झंडा नदारद है। सर, देखिए, वहाँ और भी हैं। पर्वतों पर उस दिन फौजी कमांडोज अकेले नहीं थे। दुश्मन सैनिकों ने गिरते पत्थरों की आड़ लेकर फौजी यूनिट पर धावा बोल दिया। Come in, base camp. Squad 3 का भारतीय क्षेत्र में घुसपैठियों से सामना हुआ। रिपीट, स्क्वाड 3 का दुश्मनों से सामना हुआ। लेफ्टिनेंट सिंह की पेट्रोल 3 टीम को जिस आखिरी विरोधी का सामना करना पड़ा, वो थे भूस्खलन से घिरे पत्थर और चट्टान। और फिर अंधेरा छा गया। 6 घंटे बाद जब लेफ्टिनेंट सिंह की आंख खुली, तो उनका सर चकरा रहा था। पहाड़ से हुई पत्थरों की उस बौछार से खरोंचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोट आई थी। अहमद, ढिल्लो, रवि! फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाइयों से बेहतर थी, जो उनके पास बर्फ में शहीद हो चुके थे। कम से कम वो जिंदा तो थे। भारतीय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता। ये लड़ाई ऐसे खत्म नहीं होगी। मैं ऐसा होने ही नहीं दूंगा। बहादुरी, भाईचारे और भारत के लिए फौजी। Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lim nahiuvin. Tuni a hi, janhi Republic Day a chu Fauji ti game khat na India ten ana sem u, phat masa langa channel a hung ina seisau ahitan. Hiche pen chu release ana bol tauvin, pre-register bol ding dan hung kana sei tan. Hichea chu nakibol lou uva ahile tuni a hi Play Store a cheuvin lang, Play Store a chu cheuvin lang, FAUG tin lang type le chun na hiche hung ding ahin. Aban le hiche ahung teng le hitia hi download nakibol ding ahin. Hiche lai information ho hi ga ve leu hen, mi tampin a rate tan na, hiche lai ve le chun Fauji na le. Aban le anoi langa ho jong hi comment ho jong ana bol sau sau tauvin. Hiche hi amasapen a hi thal ho apen a ahiuvin na. Akichepna jong kana vetsah ding ahin. Aban le hiche hi halkhat khat na update dinga akoi u ahin. Tuni a hi download ibol diu, aban le install jong ibol diu, iti kichep ding ham ti ho chan gei a hung kana vetsah ding, aban le a setting ho, control setting ho iti um ham, ahilou le a game iti play ding ham ti ho chan gei a hung chu ihin vet diu ahin. Hiche lai ve le chun min tampin jong comment abol un, hiche lai a hi net ahat lou jeh in halkhat a slow nalai in na. Hiche chu ahin, aban le anoi langa hi ve le chun min rate abol uvin, India a kisupport dan u hi iga vetna le chun thanop aum thou in na, ken jong hiche star li a kaga rate ahin. Hiche lai ana veu hitin aban le koi tabang hiche Fauji kichem nom hon, kei bol ma bang a hi naki download thei u ahi. Hiche vang hi India sunga boina hahsatna um jong le ban ti ho na, PUBG tabang a chu kiban lou ding ahin. A graphic hi kichep jong anom thou nalai in, aban le a MB jong hi 460 MB bou ahin na. Hiche update ahung cheng le hitia chu update kibol hen lang hile, hung sang tou tou dinga chu asei u ahin. Tu le tu a vang hi map khat bou um nalai in, hiche jong chu thal jao nailou. Ni toh ikinah a, hitia chu mi itha teng le, iti sei da, khetbuh tabang ho na, chemjam tabang ho akimu jin, hiche chu kijang a, hitia chu kitoudel ji ahin na. Hiche jong chu sot ji lou ahi, permanent a kinei ji lou ahi na. Permanent a neilou, mi natha jou teng le chomkhat najah thei, aban le mang kit le, mang kit ji ji na. Aban le khat natha kit teng le, hitia chu aban ban a namu ding ahin. A level jong aum in, a level ho jong hin vetsah ing katin. Aban le, hiche akichep dan na, akichep ding dan ho chan gei a hung hin vet diu ahin, a trailer anoi langa iga ve leu hen, a trailer ho ipi pi ham akoi uvin na. Hiche jong hi ga ve leu hen, Anoiya hi thil khat video chomcha ahin koi uvin na. Hichong hi gavet thei u ahin, hiche hi abanban cha update dinga hung kisem ahin, deathmatch tua TDM ti ho na, ikichep ho PUBG a TDM ho tobang jong khu asem uvin, aban le gal a khat le khat kikaptona battle a jong asem kit uvin, chu chu coming soon tia kijih ahin, chulai video khat hi gave leu hen. Anoiya hi na, video neocha hi. मेरी धरती ते पैर भी ना पाना। Send paratroopers. I repeat, send paratroopers. हम शेर हैं और शेर को गीदड़ ने है ललकारा। बेमौत मरेगा दुश्मन जिसने पीछे से है मारा। जब तक खून हम चखे नहीं, बंदूक हमारी थके नहीं। एक एक लाश गिराए बिना हम लौटेंगे ना पिंड। Hiche hi Encore na, Encore hon abol u ahin, aban le tua trailer ivet ma bang uva chu character hi Punjabi khat bou nanei nalai ding ahin, Punjabi character khat bou nanei ding ahin, aban le PUBG a ikichep lai a chu med kit ti ho vel, first aid ti ho, bandage, drinks ti ho umin na. Ahinla hichea hi, hiche health ti dinga, i life atam theina dinga chu mei koma tou chu life ikhatna ahin na, life ikhatna, ki recharge na ti ding ha. Life tamna thei pen chu mei koma itou ahile life hi hung nungdim ji ahin. Mei a igamlhatna mi toh hung kina a, mi nei sukha ahile chun i life chu kem tultul ji ahin, ajeh chu adap jeh chun na. I life hi kem ji ahin, ahinla amun mun a chu hita chu mei kitihna aumin, mei kitihna ho a chu itou ahile chun i life ho chu hung dim kit ji ahin, i life ahung dim kit teng le kiche kit na mi ho hita chu kinahpi ji a, kisuhtopi ji na. Kisuhna, kipehtona, kung fu ngen a kiboltona ahin, hiche lai a hi mei, thal ho ape nai pouvin na, kasei ma banga chu TDM ho tobang ahilou ahile battle, fighter, battle a kikaptona ti ho vel na gal tobanga mun chom chom a um a kikaptona ho chu, chu chu coming soon akiti nalai in, tu le tu a vang hi hita chu imacha choilou, character khat bou kinei a, a level akoi uvin, a level dungjuia chu hita chu level a nachai tam chan a chu nangin jong hita chu athil amanchah ho chu namu toupeh ding ahin na, ahinla hiche a mission ho chu na complete lou ahile chun hiche manchah ho chu namu vah lou ding ahi na. Hiche manchah mu vahna dinga chu mi ho toh kinah ding, mi ho chu tha jiji ding, aban le hita chu a post base akiti in na, base ho chu capture bol toupeh ding ahin, amasapen a chu group jong umlou ahi, ichangseh a hita chu kiche a, mi toh kikinah a, mi toh kinah jou teng le hita chu base ho chu khat khat na capture kibol ahin, ahinla enemy ho hi achang le group, a group ni le thum a jong ana um jiuvin, aban le hiche enemy ho lah a chu commando type kivan ho chu halkhat atha hah uvin, aban le thil choi ho chun ite kha ahile, hiche vang chu i life ha che ji ahi na. live a che jeh a, khut a kikhet to ho chu ahile chun mi ni mi thum jong nomtah a kijou ahin, ahinla hiche commando type ma kivan ho chu tha hahsa jep ahi ti chu iga sei thei u hintin, tua hi i download na jong kichai dih dih tan, a download ahung kichai teng le iti install bol ding ahilou le i min jong iti jit ding ham ti ho chan gei a chu nahin vetsah uving katin, hiche dungjui a chu nangin jong nana kibol a ahile boi lou hel a na. Hita chu na kichep jing thei ahin, het ding khat chu PUBG a jong chu ID card umlou a min kikhel thei lou ahin na. Hiche va jong hi, hiche tobang chu hung hi ding ahin, hijeh a chu itiham khat na nangin install nabol a min najit teng le jit khel louna dinga nangin pha nasah penpen khat chu nakitel a, hiche dungjui a chu nana kijit ding ahi ti chu iga sei thei u hintin, tua hi install ga bol u hiten na. Chulai a hi download kichai phat na chu ama le ama install ahung kibol tan, aban a anoi a hi install mehna ding khat aum intin, hiche jet langa iga vel leu hen. Chulai nameh ding, nameh jou teng le hita hi Encore na, Encore game amaho hin hiche game hi ahin sem u ahin. Aban le tua hi, hiche lai ahung kiload in, ahung kiload jou teng le hiche va hi policy aum in, accept nameh ding ahin. Accept nameh jou teng le tua hi, hita hi a trailer amasapen a kahin vetsah pen chu na. Hiche trailer chu hung um ding, aban le hiche va hi vel le chun hiche va hi guest kijit chu na. Hiche va hi namin nakhel ding ahi, hiche ho sese hi delete khatvei nabol ding. Hiche delete nabol ding. Delete nabol jou teng le ipi min nakoi nom ham, hiche dungjui a chu nangin set nakibol ding ahi na. Set nakibol toh ding ahi, space ho kikoi thei lou ahi, symbol ho hi nadei le nakikoi thei ahin, ahinla space ho kikoi thei lou ahi. Hijeh a chu ken jong hita hi ka type ma, aban le small letter a kikah a X ni kakoi ahi na. Hita chu nanghon jong ipi min nakikoi nom ham, hiche dungjui a chu nakoi thei ahi. Vetang hiche lai a hi symbol ho ka type ma ahile hithei lou ahi na. Hyphen ti ho, space bar ti ho i type ma ahile hithei lou ahin. Hijeh a chu hita hi ka type ma, aban le anung langa hi akikah a khu ihung diu. Chulai a hi small letter na, small letter i type diu ahi. Small letter a X ni i type diu ahi na. X ni i type hitin, tua hi okay. Aban le accept imeh diu ahi. Accept imeh jou teng le tua hi store a hi nache ahile chun hiche ho hi nakichoh thei ahi na. Hiche ho chohna dinga chu mission na complete teng le hiche gold coin ho hi namu ding ahin. Ahinla mission na complete lou ahile chun hiche ho hi asum a nakichoh tho ding ahi. Nale, hiche lai character ho jong ajat jat apeuvin. Ahinla tu le tu a chu hiche va hi alai lunga um pa hi na. Hiche pa bou hi kinei nalai, hiche Punjabi character bou hi um ahin. Hiche lai base a nameh ahile home tina ahin na. Hiche layout ahin. Layout a hi hiche lai a nangin nadei dei nakilhen thei ahin. Aban le tua hi, hiche lai ho hi avan a um in, token a ga che kit leu hen, token a kona hung hiche ho hung hi kichoh thei ahi na. Ahinla hiche ho chohna dinga chu advertise ho vet ji ngai ahilou ahile nangman, nangma credit card a kona ahilou le debit card a kona hung nakichoh thei ahi na. Hiche advertise hi achaichan navet na ahile chun 5 coins namu ding ahi. 5 coins namu ji ding. Hita chu min tulai chu nahet chu la thil khat, apps khat ahin sem uva ahile sum muna anei u ahin na. Hiche sum muna anei u ahi jeh a chu amahon hiche chu atonpi u ahin, eiho free a kichem thei, eihon kichep man a sum ima kipe lou ahi na. Hita chu vele chun tua kei ka coin hi 30 um ta chu na le. 30 um ta, tua hi base meh kit u hiten, base ti chu home tina chu. Ikhat na PUBG a home imeh tobang bang uva ho base imeh ahile hita hi lobby a kihung pot na ahin. Aban le hiche lai vele chun TDM tobang deathmatch na, hiche jong hi coming soon kiti, free for all kiti jong hi. Hiche jong hi coming soon kiti ahin, ahinla iti a release ahin bol diu ham ti vang chu aphat chet chu asei nailou ahi na. Hiche hi install nabol jou teng le hita hi advertise chu amasapen a kahin vetsah pen chu hiche hung ding ahin, hiche ahung jou teng le na. Hiche ahung jou teng le, game chu aban ban cha hita chu na kichep jing thei ahi. पर्वतों पर उस दिन फौजी कमांडोज अकेले नहीं थे। दुश्मन सैनिकों ने गिरते पत्थरों की आड़ लेकर फौजी यूनिट पर धावा बोल दिया। Kabin base camp, squad 3 का भारतीय क्षेत्र में घुसपैठियों से सामना हुआ। रिपीट, स्क्वाड 3 का दुश्मनों से सामना हुआ। लेफ्टिनेंट सिंह की पेट्रोल 3 टीम को जिस आखिरी विरोधी का सामना करना पड़ा, वो थे भूस्खलन से घिरे पत्थर और चट्टान। और फिर अंधेरा छा गया। 6 घंटे बाद जब लेफ्टिनेंट सिंह की आंख खुली, तो उनका सर चकरा रहा था। पहाड़ से हुई पत्थरों की उस बौछार से खरोंचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोट आई थी। अहमद, ढिल्लो, रवि! फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाइयों से बेहतर थी, जो उनके पास बर्फ में शहीद हो चुके थे। कम से कम वो जिंदा तो थे। भारतीय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता। ये लड़ाई ऐसे खत्म नहीं होगी। मैं ऐसा होने ही नहीं दूंगा। बहादुरी, भाईचारे और भारत के लिए फौजी। Hiche advertise a hung kichai teng le hitia hi halkhat hung kiload intin, akiload chai teng le hiche vel le chun, instruction nan peuvin tin, hitia hi veilang pa ahile alhai lena chu ahin, jetlang pa hi control na na, mi suhna, mi pehna ti tabang type ahin, hiche bou hi control ahi na, hiche bou hi a control na ahin, na, a space a on na lah hi meh le chun PUBG toh kikhel lou ahi. Hitia kihei lele na chu ahin, aban le hiche vel le chun, hitia hi mi hung ding, hung teng le hiche hi na khet ji ding ahi na, hitia hi na khet ding, vel ijat ham khat na khet jou teng le thi jiuvin tin, aban le hitia ahung san teng le na, enemy ho khu ahung san teng le chun, amahon jong ahin khet diu ahi tina ahin, hitia chu, asan san chu, ahung san san ho chu khet pai ding ahi. Ahung san ho chu na khet lou vai le chun, ahung san ho chu nang nan le khet ding ahin, vel le chun tua ho life ho alhom alhom ahitai na. Hitia hi na che ding, aban le hitia ho meikong khat um intin, aban le instruction nan peuvin tin. Hiche lai a, akol sunga ho ga lut le chun hitia hung um ding ahin, aban le, hiche lai a hung akijit nin na, meikom a chomkhat kichol in khuti le, nei khat chu, na life chu hung full kit ding ahi atiuvin, tua hi, hiche lai sung kom a hi ga chen lang, mehna khat hung um ve ta. Hiche lai a sung ho a hi, ima um lou ahi na. Thal um ding ham tia ka ga che le imacha um hih in. Amahon instruction apeh dungjui uva khu, hiche lai a khu touvin atiuvin na. Hiche lai a khu tou ding ahi. Aban le hiche langa point khu na mu ahile, hiche lang point a hung khu ga che a, hiche langa kona hung khu chomkhat ga tou ding ahi na. Hiche vel le chun, hiche lai na phah teng le in lim khat um intin, in lim hi meh le chun, hitia hi animation halkhat hung intin, aban le life khu vel le chun hung full tou ta chu na. Hung full tou intin, hung green ta ho ta, hung sao deu deu intin, yellow chan a hung um ding ahi. Yellow sanga khal chakhat hung sao jep ding ahin. Ahung sao jep teng le a point kipehna ho hiche achunga bar a ho vel le chun star khat, star ni, star thum um khol na na. Hiche khu mission ahi na. Hiche khu mission ahin tua hi, hiche lai a ho gate hung kihong ta chu na, in jou a chu gate kihong lou ahin. Tua hi gate na hoi che diu ahi. Hiche langa hi, lui a um in, hiche langa kiche thei am tia ka che a, ka chop le, chom thei lou ahin na. Hijeh a chu, hiche lai gate na hi che diu. Hiche lai gate sunga hi che ding ahin. Aban le hiche point khat ahi kit in, hiche lai point a ho vel le chun, thil khat, thingtum tabang khat akoi u chu na. Hiche khu na kilah thei ahi. Na le, hiche khu, nei khat teng le hiche lai a, thing chu na man thei ahi tai. Tua hi, i hung kit nai le mi, enemy hon jong thing an kichoi uvin na. Hiche hi, commando ho style chu hichu, commando ho form chu na. Hiche chu ahin amaho hi halkhat tha hah jep ahi. Aban le hiche hi tha nop ahi. Hiche hi normal police ahi uvin na. Hiche, vel le chun mol khat a um in, hiche mol khu na dei ahile, hitia hi na khel kit thei ahi na. Option pa hi, amehna ding pa hi meh le chun, hitia hung doh kit ding, hiche commando ho pa chu ahi. Hiche waist kia ho hi hal khat tha hah jep ahi na. Atai kina ana ngen ngen ahi, thal um nailou ahi na. Hiche vai tap to continue atin, continue ga meh kit u hitin. Aban le, hiche vai hi well done na, khat, star khat kijou ta chu. Hiche vai chu star khat hung in tin. Aban le hiche na nei tai tina ahi. Aban le next meh kit leu hen, loading hung kit in tin. Loading tua hi next mission pa i del kit diu ahi na. Next mission pa ahi, che kit diu. Hitia hi amahon point apeuvin na, hiche a mark point hi namu ahile, hiche a mark point ho hi najui jiji ding ahi. Vele chun tua hi mi li lang um ahitai na. Hiche khat asuh khu, anung langa pan jong ahung san a khu, ahin suh ding ahi tina ahin, asan san khu nasuh gangchel lou le. Na, hitia chu adang ho nasuh kha ahile chun asan pa khu nahin voh voh jeng ding, nathisan chu hung kem ding ahi, hijeh a chu navet ji ding. Mi ni mi thum hung ding jongle asan joh joh chun nakhet pai lou le, nahin peh kha diu ahi ti chu iga sei nom u hin tin, hiche chu nahet them diu ahin, vele chun thi dih dih tai na le. Thi dih dih ta. Hiche lai a jong hi, vele chun akoma mei khu ki-oi hen lang le, life hung full kit ding ahi na. Tua hi life jong kichai dih dih kit ta. Aban le tua hi mei koma gatou kit ding ahitai na. Hitia hi mei koma nagatou kit ding. Mei koma natou teng le, animation hitia hi hung ding ahin, na life khu ahung full tokah chu animation um ding ahi na. Hiche chu ahung full nangah kit ding. Nangah jou teng le, hitia chu mission aban ban cha nache tou tou ding ahi. Hitia chu a mission nasan chan a chu, na level asan chan a chu nathil nei ho hung hoi cheh cheh ding ahi na. Hiche chu ahin, tua hi location adang khat jon kit tau ten na. Hoilang tam. Health is already full, kitou thei talou na. Hiche langa hi. 100 meter, 80, 70. Na, hitia ho a location apeh dungjui uva ho nache ji ding ahi. Che teng le hiche ho hi namu ahile nakhet pei pei jeng ding ahi, natha gangchel lou le. Adang ho, mi ni mi thum ahung teng le chun hahsa jep ji ahi na. Hiche imacha choi lou ahi. अभी तक मेरे फौज Hitia hi ve tang, mi tampi um tai. ये यहाँ क्या कर रहे हैं? Mi li lang um kit ta. Chong hi khet pei pei ding a, ban le nung lang ti, ma lang ti, kasei ma banga chu asan san na. Asan ho khu nahin khet got jiu ahin, asan san khu khet gangchel ji ding ahi. Action dan hi chu abol nal tho ven na. A graphic jong hoi tho e, khatia chu. Ahivanga thal apeh lou vang hi aboi jep in na. Thal um lou beh ahi, tua hi update masang uva hi thal um lou ding ahi. Na, tua hi kichai kit tan. Nanop a le mei koma hung natou thei ahi. Na, mei koma natou a, nakisuh full kit thei ahi. Hitia hi. A life vang chu ha kem lou chu na. Ahivanga chu, na, nangin a health nakisuh full nom a le mei koma natou ji ding ahi. Hiche va hi med kit, ipi kit ti ho um lou ahi. Na le. Hiche langa hi che kit u hitin, 100 meter val um in. Hiche langa hi che kit u hitin. Vai khat na um kit in. ये कोई आम border patrol तो नहीं है। A van hi khat hi China ho van dan deuh a sem u ahin na. A character jong hi tua hi Punjabi a bou hi um nalai ahi. Hiche vele chun hiche ho form hi halkhat eng jep ma na, hiche white thim pa khu, hiche ho khu halkhat tha hah jep ahi. Ahung san san khu khet pei pei jeng ji ding ahi. Akhuti lou ahile, ahung san ho khun ahin khet got u ahi na, warning ahin pe tobang type u ahi. Hijeh a chu ahung san san khu khet pei pei ding ahi. Tua hi khat bou hing tan. Khat bou seh ahi teng le chun nom jep ji in, mi ni mi thum ahi teng le a control pa hi khutia i khat behseh lou ahi na. Tua hi kichai kit tan. Chulai che ding ham kati le thei hih in. Tua hi lampi langa i che kit u hitin. तुम हमेशा तो नहीं भाग सकते। Chulai a hi khat hung kit nin, chong ga that kit u hite. An lim lim ata. India te game sim mo mo. Thal um lang le chu nom di ana. Thal um lou jeh a hi, halkhat vang, khutia interest tah tah um behseh hin. Chulai check post ahi tan na. Chulai amahon dialogue jong ahin pe jiuvin. Ahinla. Hichu ai khat mai mai u ahin. Thi hah kei bou. Thi tang, thi tang. Nale. Kichai ta. Tua hi khat ana um kit, lai khat jong lhai kit. Hek chu. Tam tauve. Thatdoh tau. Hiche chan chu ahi in na. Hita chu, Fauji kichep dan chu iti ham ti halkhat kahin vetsah ahin tin, hiche chan chu tuni a, hiche lai a Kuki channel a Fauji itobang ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.